Horridiri und schön, dass du wieder da seid zu Minecraft Life in the Woods. Was ist da los? Also, mir brauchen mal zwote Pressen, falls euch aufgefallen ist. Jetzt das nicht. So. Genau, so, dann wird jetzt das von hinten und dann wird der restliche noch durch. Ah, ich glaub, wir haben kein Redstone dabei, oder? Ah, ich wusste, irgendwas haben wir nicht dabei. Verdammt. Doch, haben wir dabei. Gott sei Dank. Ah, wir haben uns geholt, sowas. Oh, ich weiß nicht, warum ich jetzt so einen Streckanfall hab. So, das braucht man. Braucht man Eisen. Cobblestone braucht man. Und Holz. Gut. Da hab ich da mehr. So, mit dem glaube ich auch gehen. So. Also da, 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 da. Da, da, da und da, jawohl. So, wie war jetzt das? Eisen außenrum. Okay. So, dann haben wir das auch schon. Den Trichter kann man noch machen. Aber die Kisten hier noch. Kiste, Kiste, Kiste. Mit aus. Kiste. So. Ach, Crated hat man eigentlich auch noch mal dann, gell? Oder? Doch, braucht man für Dingens. Wie weit haben wir da jetzt? Crated außer. So. Die weg. Gut, dann. Kisten. Kann ich so wieder nicht aufmachen. Oh. Muss ich erst kurz schneizen. So. Also, wir brauchen mal Kisten, die wo da mehr oder weniger freistehend ist. Dann brauchen wir unten einen Crated Hopper. Warte mal. So. Ach, ich brauch doch nicht Crated. So. Naa, die braucht mer net. Mei Gott, hey. Jetzt lauft's mer grad widder gor net. Jetzt sag ich mich da. Da. Das kann mer anders. Genau, so. Kommt da der drauf. Da das. Ich brauch e paar Ducts, weil ich kee mehr hab. So. Jetzt wart mol. Also, durch den Grated ging e Ding durch. Obwohl, e Grated braucht mer eigentlich gar nimmer jetzt. Das kann mer eigentlich instant so mache. So. Kiste. So. Kenne mer nur ans TG. Nicke. Außer. Da. So. Also sagen wir mal. Was is da? Ding hier. So. Und dann haben wir nämlich, und jetzt so. Wo is jetzt der Scheiß? Da is er. Oder ich mach's gleich ganz verrückt. So. So. Aber da Kisten her. Dann braucht mer bloß mal 3 mal 2 Fädel. 3 mal 2 mal 2, besser gesagt. Kannst du sagen, ich hab jetzt Dünger noch da. So, ich kann jetzt da noch en Crated Hopper, dass ich nur das tue. Aber ich muss unbedingt. Das is jetzt genau mein Ding hier. Das machen wir erstmal da Kisten hin. Aber schon mal das. So. Genau. Das lasst mer aber jetzt einfach mal so stehen, bis das durch is. Weil dann kenne mer endlich mal was anderes kochen, als wie Toast. So mancher wird schon vermuten, was wir machen. Aber ich muss erst schauen, wie war das jetzt mit der Sojamilch? Zoiz, glaab ich. Das war, glaab ich, Zoiz. Hä? Eiscreme. Dortmund. Käse. Käse. Awwer Salz hammer ja. Wenn mer's ja schun gesammelt hammer. Ah, okay. Das war jetzt cool gewesen. Un irgendwann baue mer dann noch e Leitung, die wo des dann noch owwe bringt. Do irgendwo uff. In unser Ding. So, braucht mer bloß Sojamilch. Nein, sonst wird's wieder hinten eigesammelt. So. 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 Genau. So, dann hammer des. Do hammer so des net mache kennen. Halt aus. So. Pfanne. Des. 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 So. Des braucht mer. Verdammt. Muss so e bissel was auslagern. Do hammer nochmal die Cheeseburger eine. So. Leckere Cheeseburger mache mer uns do. So. Genau. Der wird mer jetzt e Zeit lange mit dene. So. Ach geil, die kannst alle uff emol abwerfe. So, dann Spitzhacke kenne mer gleich mol aus, oder des kenne mer wieder herrichte. So, jetzt kann mer natürlich sage, so, hey, mir hammer den Toast. Cheeseburger bleibt ja mehr oder weniger gleich. Toast bringt drei Kohlen und 2,5 Goldene. Des bringt vier Kolle un vier Goidne. 2,5. Is schon um einiges mehr. Aber natürlich isst ma unsern Toast erstmal auf, bevor ma unsere Cheeseburger backen. So. Haben wir ein paar Cheeseburger gemaked. Ja, diesmal wieder einer. Die gehen wieder hinten ins Regal. So. Tada. Und jetzt tun wir wieder um. Bum. Bum, bum. So, dann wird das wieder da rein, wo's hiegehört. Gut. Dann tät ich mal sagen, nächstes Mal machen wir dann wieder was im Dach rum. What the fuck, wie schaut's da aus? Regnt's leicht? Das find ich immer am lustigsten, wenn du Carpenter-Blöcke verbaust. Regnt's halt eigentlich auch so ein bissel. Ja, da können wir schon ein bissel was abschneiden noch. So, ja gut. Dann tät ich mal sagen, wenn's Nacht is, gehen wir noch kurz schlafen. Ah, eh klar. Gut, dann wünsch ich euch einen schönen Tag oder auf Nacht oder was auch immer. Schön, dass ihr da wart, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, habidere.